Pamakukunan ni Panaw, Pababaw, Ganese, Panaw, Magpapio, ay mo mapaangal pa siyo. Ako na rin Tokyo, Retiro, na Lupayo, at Alicia, ay may umalo sa mga pagkos. Kailangan man natin sa mga pili, malat sa alaw, pinalanain. Ay ngay lava lima ay panaw. Olea, sa ating kapangkaya ay Retiro, lang tagkain naman, laro utay pagkuha. Masa-masa niyo sa ating tumulong na kasi hindi na makapay pantalan artis paiya na papea neli wafai oe malea matau te nino boai ilea tu pulanga malea tu pulanga a ole I whanau mai maunga I whaia poi e oe le laro mai e mai atu lau lau. Ole atua oe mai le mabau e o I le whakabau. O e ni ua tangata ia momomo ma e ke talai mai o tau ngā le whanau a tangata ia liu o tau. Ko mai le whakaranga al whaisalamo a o au au te whapaai au whonga le ami o tonu. Au te malie ke a uala ua au fōringa I a te oe. Lord, you have been our dwelling place throughout all generations. Before the mountains were born, or you brought forth the whole world from everlasting to everlasting, you are God. You turn people back to dust, saying, return to dust, you mortal. Psalm 17 says, but as for me, I shall behold your face in righteousness. I shall be satisfied when I awake in your likeness. Ia le tua no lana pio mapaia. O lea tātou kitalo. Ao mātou poto le tua, mātou te whaamawai atu si o mātou tina. Mātou te mana o nia le mawhanawhana o loa nganga paia e tuina mai a I mātou. E le ngātai whaamawhanawhana I loto le tua wanuti mumoia. Ai ia whaamanatu ia I mātou e le o le unga le tuugamau. A o le mātou I unga o I mātou watania lau whaoletanga. O le langi male o le whaoletau. Whaatasi mai oe lo mātou tua, a whio mai oe nganga whaia. E whaatasi mai I mātou I tue Sauniga o le mātou tina. Ona o Yesu. Amen. O le tātou pese te pese whaatasi ai, o le vi inga I lua se lau male, malu sipulu male lua. E malie malelei. Ayana no popula dawa. E avoi tato se pasutwa. Tato te ina suia. E ai e whanau I tato.
O le whatuatua mai a te au, e ui lava ina oti, ai ola lava o ia. Ai whai mai le whamtalanga i opu, a wawa o inoa, o loo soifua le nā te tongi o le ina au. O aso a muli fo i e tūlai mai ai o ia i lunga o le lawa le ele. Ai whai mai le whamtalanga la apostolo Paulo le au soe, au te loto ina i au tau noa le mata upu i e o momoe. Ina na i au tau whaanoa noa pei o isi e le aiso la tau whamoe moe. A wā a whai tātou te tangi tonu. Ua maniu Yesu ma toi tū mai. E whapea fo i ona au mai e le tua whaatasi mai au e momoe ona o Yesu. Mātou te whai atu fo i le nei mea i a te outou le apio ngā le alii. O i tātou o e ola ma te toe pe a fio mai le alii. Tātou te le mua i e o momoe. A wā e fio ifo mai le langi le alii lava, ma le alanga, ma le leo le angeli sili, ma le tua le tua, e mua foi ona toi tutu mai o e uoti o ia turiso. Ona whafua se i lea ona awina e o i tātou, o e ola matutoe, whaatasi ma i lātou iao, ina ia whitai ia i mane ali i le vani mulimo, ona tātou whaatasi pēr lava lea mane ali. Whamtalanga paulo tusu koi lito whapea, whauta, au te tau atu ia te au tau ni mea hilo. E le mo moe i tātou uma, aini iua i tātou uma. E whakua se i lava, o le emo le mata pe a ilia le pūwha uma. A wai lia lava e toi tutu mai ai e uoti ma le ola pea, e li iua foi i lātou. A wai te tau ana ofu le nei tino i vale le tino ola pea, ia ofu i le nei tino oti i le tino oti lava. E a ofu fo i le nei tino i vale le tino ola pea, e ofu fo i le nei tino oti i le tino le oti lava. Ona tau nuu ai leo le upu o tusia, ua wha umatia le oti i le mano malo. Whai mai o ana le tusia whaalinga, na o whaalonga fo i le leo mai le langi, ua whapea mai a te au, ia e tusi, amu ia e uoti. Ua oe uoti o i le li e amata i le o le po. O lea lava ua whetalai mai ai le nganga, ina ua lātou malo roi a lātou ngaluenga tina, o a lātou ngaluenga foi, e muli ia te i lātou. O te wala awina ia e whanau, e whapea o nga tina mai le sā o tātou tina, muli tai atu, e lona no whanga, e tō whanga, ia mo ona tō Sauniga pai. When you finally make your entrance to that city of jasper walls and bright gold avenue, as you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request. I'll make all Thank you.
o ina mai ele ali. Wa abe seina ele ali. Ia whamanungina le suafa o le ali. Ia o tie, whea o iailo tui. E tuugamau o whea o iailo manu malo. Ai whaafitai me tua o le na te fua ina mai le manu malo ia tato. Tanu lo tato walii o Yesu Keriso. Ika lofa tu noa silisili o lo tato atua atoa malana sila whangati. Malana pule tok tasi. Wa ia whatanga ina ai le bele ia te ia, le tinai a Rosalita, Hana Mariner Vetemotu. E moe maloloi a ao Keriso. Wa wha malolo mai ona tiute, ma wha mana vaina na ngā ruenga. I tutono le ainga, e kalesia, manu. O lea tātou tutui nā atu ai, lona tino i lona lawa whaatalitali, o ona tō whanga i le tu mau. E li ua ai lona tino, mai toi fo'i ai i lona amatanga. O le ele ele, i le ele ele. O le lefu lefu, i le lefu lefu. Ma le fuefu, i le fuefu. E whaatalitali ai le wala au mai o lona matai, e nutia ai lona moenga le tu mau, ai tali atu le wala au o lona whaola i na ua whapea mai, e au na lele ie ma le whamaoni, ulu whale maia i le manuia o lo wali. Rosalita, Hana Mariner Vetemotu. Moe ia oe, moe file mu, whaatali ai le tai au pou, le tai au le toitu. Malolo atu ia oe i lo tō whanga o Sauniga, whaatali ai le lua whaino inga, malomisia, manuia lau malolonga. O le tātou pese whaiu o le pese lua se lau ma le tolu, ia o lata i lo sa tauro, o na o valawina lea o le sunga le whawhengainga tātutuni lai ka, Sauniga la tātou te talo. Vai familia poli ina fai na balana au sau eu tanto talo fai. Yo wa awe lo ma to tua. Se me na ma to mo fie
o te ngata e whaapai ia te oe o ngaro. O mātou mōri maurina lo mātou tina. Wa te moe le whaina malanga. Moe ma le wha moe moenga. E iai le aso e toi rawa. Le wha moe moenga lea ua te uroto. I whina ngaro. O le ainga. O alo ma whanau. Ai meise le kale sia I mito. Mai lato uma lo mawhai o na mau mai le nisami. Le wha moe moenga lea. O lo ki matai ai le au kirisia. Amui ai mātou, ngoi loa le wha moe moe. Mātou ki turi matai ai le aso e fio mai ai Yesu. Le aso e toi whatu lai mai ai lo mātou tina. Se aso I nā mātou mo. Le aso lea o le a teu I o mātou roto. A o mātou whatou whā ma mātou whamangia tu I whaina malanga ati. Whaftai le tua I mauti wanga. Oro I elo o ngāng paia o roa fio I te tongi ai mātou. Le ngāng paia e wha māwhana whana ai mātou. Ki teimi whaina tāo leo. Father, we just want to praise you and thank you for the hope in Jesus Christ. We thank you that you are a God of the good times and a God of the bad times. And as we go through the challenges of life, when we say goodbye to our loved ones, we know that you are ever present with us. And your peace and your comfort is always with us. Father, I pray that you will mark this place on that day when Jesus comes to take us home, that this will be a precious spot in all the records of heaven, because we know that you love the death of your sins. O se tasi lea, tena te patia lea tua maroro, ma o whae lo maina, lona no whanga, I le nega no langi le tūmau, le aso e fio mai e Yesu, o le ato e langa I nai. E le ngata mātou te whenua I ei, ma oe le atua, lo mātou te mā, le atua Yesu, te viso lo mātou I tau, a le a mātou te whenua I ei, I mātou umalanga mai. O le whamoi wenga le atua, o le ateu I o mātou lo. Ta talo fōi le atua, mo le nganga o whamaseng. Ona le lalangi le nei o mātou iai. O mā tanga mō tusia e whainata. It's hard. And you haven't called us not to mourn. But you've called us to mourn. But we mourn with hope. Mai te taro le atua, o le whamasena o ngā whai. Lalo o whanau. O ainga o roe le nei whanua. Ai mesi nā tō o tari mai au. Mo le mawhai o na paau mai mawhatasi. Ia iai a tuaro while mu. E tau sia ai I nā tō. Te talo, mo le ainga uma, le kalesia. Le toko le ina le whatu o tua o tina. Tina te talo. Tina no se ni whatu o tua I le tua. Ia whawhea, o na mulimuli ai le kalesia marifana. Ina ia tā tena wholo la tōso I fua, mo le nani ma le oro la whana. O le mātu tutaro le le tua, whawhikai mo lau me arofa sa e whana. Sa e whai le arofa mai ai le aima, o vetemotu. O lea o mātu whamawai atu le tua, e ei le aso ke whenua. Father, we give you praise, honor, and glory. We thank you for all that you have done. And we thank you for the hope in Jesus Christ. May your peace and your comfort be with all of us. Now, until that day when Jesus comes to take us home, is our prayer in His mighty name. And let everyone here say, Amen. Amen.
Bye, Nana. Love you. Can I come, please? See you, Nana. You live like a queen, you win like a queen. Look for me. Mami lama longan nenda. Kusirai.
Mom, man. You're my best friend, bro. Etta, go. Give me my hug. I didn't do anything bad. Why am I the keeper, man? One more ceremony left. All the help you can get from me. All the best thing ever in the whole thing.